akan shine lanterkis ni ay pacengker Kitukan yaisa pagi shine Kisah yung kagospel akan shine Kelek Kisah yung kagospel akan shine Lanterkis ni Tungin ang yay sa akating idugis Pagin shine Tungin ang yay ng ubod ka chorjong Pagin shine Pagin shine Pagin shine Kisah yung kagospel akan shine Keleng Pagin shine Kisah yung kagospel akan shine Lanterkis ni Kawan Sasi yang durian Pagin shine Pagin shine Kimen sim Bapak cimpen im Pagin shine Pagin shine Pagin shine Kisah yung kagospel akan shine
Pemilihan serang. Parah cerita. Shisha, but who will be